القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى في كتابه الحكم، ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين، آمين. الحكمة الثالثة والأربعون. Hikmah sè nomer 43. Beliau adhâbu, "لا تصحب من لا ينهضك حاله ولا يدلك على الله مقاله." لا تصحب, jhâ' abhâreng pasèra sampèyan. Man dâ' ka orèng لا ينهضك. Nahdlatul Ulama nèka pergerakan ulama. Anhadha maghuli otabâ matèngghi. لا ينهضك sè ta' maghuli otabâ ta' matèngghi. Ka dâ' ka sampèyan حاله ponapa tèngkana ka'dhissa' man. ولا يدلك على الله مقاله, bân ta' aberri' pètodhu ka dâ' sampèyan, على الله ing attasè Allah, مقاله ponapa dhâbuna èngghi man. Abâli polè dâ' ka sè èkacator lambâ' bahwa hikam ka'dinto jama' dâri hikmah. Hikmah yakni dhâbu-dhâbu sè ngaghungè ma'na sè dhâddhi pedoman dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, èolatè dâri kabijakan bân tojjhuwân sè tèngghi. Hikam Ibnu Athaillah ca'na lambâ' imma ngajhâri tauhid ka kaulâ bân panjhennengngan dâ' Ghustè Allah, otabâ ngajhâri suluk dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan masemma' dâ' Ghustè Allah, otabâ ngajhâri akhlak. Yakni hikmah al-Athaiyah ka'dinto sè èkamaksod ar-ruknu tsalits fid din. Rukun sè nomer tello' è dâlem aghâma. Rukun sè partama muamalah bân ibadah, ka'dinto èkennal è dâlem syariat, è dâlem hadits Jibril èkennal kalabân al-Islam. أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة, bân saterrossa. Rukun sè nomer duwâ' ka'dinto iman. Iman ka'dinto aqidah. Iman ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto alatè atè kaangghuy mamantep kayakinan dâ' ka Junjungan Allah. Tantoèpon lèbât Al-Qur'an, lèbât hadis, lèbât ayat-ayatta Allah. Ayatta Allah bâdâ ayatun qauliyah Al-Qur'an, bâdâ ayatun kauniyah ajhelling kakobâsaan Allah neng è alam kalabân cara kèr-mèkkèr. Ka'dinto ngabâlâ'â sampèyan ta' kèra pernah dâpa' dâ' Ghustè Allah kalabân samporna. Lo' bisa sampèyan, hi orèng sè murid, orèng sè akarep dâpa'a Ghustè Allah, otabâ as-salik, orèng sè ajhâlân kaangghuy ngamri ridhona Allah. Wa kulluna salikun ilallah, karna mastè matè. Mon sampèyan ka'dinto kancana lopot. Bânnya' sakalè ghulâ bân panjhennengngan tor kadhâng ta' sadar, tor kadhâng ta' tao, tor kadhâng kèng loppa bahwa è dâlem sèttong arè, è dâlem sèttong malem, è bâkto bi'-kadhibi' abâ' ka'dinto aromasa nalangsa. Abâ' ka'dinto aromasa kadhiyâ engko' la ta' bânnya' pa-apa è dâlem odi' sè èkaollè. Posang, ta' andi' tojjhuwân sè jellas. Odi' ka'dinto bingong. Engko' dâ' emma'a bân laèn samacemma. Sabâbèpon èngghi karna ghulâ bân panjhennengngan sè èkapèkkèr ka'dinto mungkin urusan dhunnya, dhunnya sè èolatè bânnè kaangghuy masemma' dâ' Ghustè Allah. Akhèrra ghulâ bân panjhennengngan molaè masemma' ka tasbih, molaè semma' adzikkir, tapè ta' toman abit, du malem la obâ polè. Dhâbuna olama sè palèng penting dâri ka'dinto nyarè kanca. Man kancana ka'dinto lopot, lopot, mon kancana teppa', teppa'. Tadâ' jhâlân sè palèng kowat kaangghuy ceppet dhuli dâpa' dâ' Ghustè Allah kecuali musahabatul akhyar. Ngapolong orèng-orèng sè ghus-bhâghus, dâ' remma orèng qayyid, qarinana orèng ka'dinto èkoca' bhâghus, dua. Haluhu maqaluhu, haluhu maqaluhu. È kanto bâdâ dua. La tashab man la yunhiduka haluhu, wa man la yadulluka 'alallahi maqaluhu. Maqal, dhâdhâbu-dhâbuna. Kotor napa syariat Islam sè èkakandhâ. Hubbud dunya napa urusan akhirat sè èkakandhâ. Nèka maqal. Tapè sè èkoca' hal ka'dinto lebbi kowat. Al-jadzib dâri orèng akanca ka'dinto sè palèng bânnya' ka'dinto dâri ghulina atè. Manabi orèng ka'dinto ghuli atèna bhendher, ka'dinto jadzab. Kaulâ bân panjhennengngan bi' kanca ka'dinto as-sahibu sahib can namba. Kanca ka'dinto angèrèt, lebbiyân ètèmbhân magnit ketika anyeddhot dâ' ka bessè otabâ laèn samacem. Ta' èkarassa, biduni an tasy'ur. Maka èdhâbuwâghi sareng sabâgiyân olama bahwa at-tab'u sarraqun, tabi'at bâbâtekka orèng nèka cè' ngèco'on. Ya bunayya ijtanib kulla dzi bid'atin wa la tashaban man biha yusafu. Fayasriqu tab'uka min tab'ihi wa anta bidzalika la ta'rifu. Cong, jhâ' akanca'an orèng sè alakowan bid'ah, orèng sè alakowan jhubâ'. Lamon bâdâ orèng bâ'ân sè èkakanca orèng-orèng nga' jârèya, dhâddhi tabi'atta bâ'ân, bâbâtekka bâ'ân, sèfatta bâ'ân ngèco' dâri sèfatta orèng ka'dinto, tanpa bâ'ân aromasa, ta' aromasa. As-sahibu sahib. Bân ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan lastarè maos dhâbuna Rasulullah, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng ka'dinto ro'-noro' dâ' ka ghâmana kancana. "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Mon nyarèya kanca, nyarè sè teppa'. Sèra sè teppa', sè ajhâuwi, sè andi' atè jhâu dâri batinul itsmi. Ghâmpangnga sè èkoca' haluhu ka'dinto, yakni sè ta' andi' batinul itsm. Bâdâ batinul itsmi, bâdâ zahirul itsmi, paddhângnga nèka. Batinul itsmi ka'dinto panyakèt atè. Dâri irian, dâri pegghellân, dâri su'udzonan, bân laèn nèka panyakèt atè. Betapa kaulâ bân panjhennengngan serrèng èkabâlâ bahwa sè èolatè partama sareng ajunan Allah ghulina atè. Orèng atèna sè ghâmpang nyapora, ghâmpang maso' sowarghâ. Sampè' bâdâ orèng ta' terkenal è zamanna sahabat, bahkan ka'dinto adâ' onèng dâri sakèan bânnya' sahabat, ghi' kèng la sahabat-sahabat pèngghirân. Mè' ka'dinto èkoca' ahlu sowarghâ sareng ajunan Allah, ajunan Rasulillah. Sèttong sa'at Rasulullah parappa'na long-polong ka'dinto Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto munzal, muha ilaih, èparèngè wahyu, bâdâ malaèkat sè ngabâlâ. Akhèr adhâbu Sayyidina Rasulullah, "Sahabat, bâ'na terro taowa orèng ahli sowarghâ, orèng ghi' ta' matè?" "Èngghi, Rasulullah, jhâ' maso' dâri labâng." Maso' orèng sè ta' terkenal. Oh, jhânggu'ung bâcca, sandhâlla nèka parappa'na ghi' tegghu' dâri sabâ'na bâi kapèng. Marèna wudu, maso' dâ' ka masjid. Kalagghuna adhâbu polè, sè bâri' polè maso'. Katello' sampè' tello kalè. Segghut ghulâ ngabâlâ kissa ka'dinto. Tello kalè ka'dinto, akhèrra bâdâ sahabat nyamana Abdullah ibnu Amr penasaran. Iyâ, kenapa sè èkalako bi' orèng jârèya? Mè' dâlâ Rasulullah tello kalè èkabâlâ tho'. Jhâng bânnya' sahabat akadhi Sayyidina Abu Bakar neng è seddhi'. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, walaupun Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bân saterrossa al-asyaratul mubasysyarun bil jannah, ka'dinto termasuk orèng-orèng sè èkabhârraghi ahli sowarghâ. Dhing èsarè-èsarè sampè' ngènep tello arè neng è dâlemma, nèka tadâ' sè istimewa, bahkan nèka di bawah standar para sahabat. Coma ternyata ketika ngaghâ' ghubâr Sayyidina Abdullah bin Umar ka'dinto atanya, "Ghulâ entar ka sampèyan kèng terro onènga dâ' nèka, dâ' nèka carètana." "Èngghi sè èolatè panjhennengngan nèka kalakona ghulâ rè saarè dân ghulâ nèka, mon. Kalakona ghulâ rè saarè. Ghulâ molaè bâ'-lambâ' ghi' la dâ' nèka, alako ka pasar, malem nèka sakèyan jam istirahat, semal." Torèna pèkkèr, mè'-amè' bâdâ polè kalakowan. Bhunten. Sampè' ketika Sayyidina Abdullah bin Umar ngaghâ' palèmana nèka pas èdhikanè pola ka'dinto Sayyidina Abdullah bahwa dân ghulâ ka'dinto ta' toman andi' rassa bâji', andi' rassa peggel dâ' atèna orèng Islam. Ghulâ bân kalowar dâri compo' mator, "Ya Allah, lamon bâdâ orèng Islam manyala dâ' ka abdhina, bi' dân ghulâ ampon èsapora." Ya Allah, bân asarèna adhâbu sakalè jhughân. Ampon nyapora mon abdhina sala, bukka'aghi atèna orèng kaangghuy nyapora dâ' ka abdhina. Maka, bânnè coma dâlem hadis, dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâmbhârraghi paghi' orèng-orèng sè cè' nispana ketika bâdâ neng è naraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa yauma ya'addudz dzalimu 'ala yadaihi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila." Nyambi ngèkkè' mellas bâdâ neng, ngèkkè' dâ' ka tanangnga mellas bâdâ neng naraka ngoca', "Andaikan engko' lambâ' areng-bhârengnga bân Rasul, bân Nabbhi otabâ reng-bhârengnga Nabbhi. Ya wailata, ya wailata laitani lam attakhidz fulanan khalila, andaikan engko' ta' abhâreng bân sè fulan, dhu." Napa? "Laqad adallani 'anidz dzikri." Ajiyâ lakona kèng masessat dâ' ka sèngko'. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Matsalul jalisis salihi was su'i ka hamilil miski wa nafikhil kir." Perbhândhinganna orèng andi' kanca bhâghus bân andi' kanca bhujhubâ' nèka padâ bân orèng apolong bân tokang juwâl mènnya' sè nyambi mèsik, orèng sè nyambi mèsik, mènnya' mèsik, mènnya' kasturi. Sèttongnga tokang nyempo dâ' ka bessè-bessè sè anu kaangghuy èpandhi. Mon orèng apolong bân sè nyambi mèsik, mè'-amè' ayyuhdiyahu, èberri' orèng ka'dinto mèsik. Alhamdulillah. Ta' èberri' mèsik, ta' èberri' mèsik, mè'-amè' mellè, mèlo ro'om. La ta' èberri', la ta' mellè, sè jelas pan along-polong ka'dinto ngèdhing bâuna ro'om. Tapè sabhâligghâ, lamon bâdâ orèng apolong bân orèng tokang sempo, mon ta' kalambhina ècapo' obbhâr, ka'dinto panassa èghâressa dâ' ka bhâdhân. Ka'dinto perbhândhingan sè èbhândhingngaghi sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berrâ' jhâng lebur aca'-kanca'an. Manossa ka'dinto èkoca' makhluk sosial. Lo' bisa hidup sendirian. Pasoghi'i orèngnga, parajâi orèngnga, nenneng bi'-dhibi'ân neng è alam. Almarhum almaghfir lahu, Ki Abdullah nèka biyasa ka'dinto. Èngghi kadhi dhâbuna po-seppo, mon ta' dhâbuna Kè Syamsuddin. Orèng cè' tama'an ka dhunnya. Jhâ' pas èsola ka sakalèyan, terro odi'â tho' ta' mau. Sè laèn la matè kabbhi, engko' ma' odi'â din-budin, kakè la matè kabbhi. Jhâ' ètoro'ta sakalè, iyâ, orèng la matè kabbhi, kakè la odi' bi'-dhibi'ân, dhunnya la kadhibi'. Ta' kèra warna. Neng bi'-dhibi'ân, dhâl-grundhâlân neng bi'-dhibi'ân. Lo mau dhunnya dhing dhibi' kabbhi. Èngghi saka'dinto pon. Maka kaangghuy dâpa' dâ' ka Ghustè Allah nyarè kanca sè duwâ' hal. Sè atèna bersè, jauh dari batil ismi, è ka'dinto èkennalaghi kalabân lafal, "La yunhiduka haluh." Nèka lebbi kowat jadzabiyah, nah, narèk akhir tadâ' korèng ètèmbhâng maqal. Bhendher oca'an ka'dinto ta' bânnya', kèng pan aghuli dâ' ka kabhâghusân. Nyapora'an. "Shadiquka man shadaqaka la man shaddaqaka," ca'èpon. Kancana bâ'en jârèya sè jujur ka bâ'en, mon bâ'en sala, èkabâlâ jâ' sala. Mon bâ'en bhendher, èkabâlâ bhendher, èyalem. Bânnè kancana bâ'en, bâli' mosona bâ'en makè aropa kanca, mon kakè sala, pagghun èyalem. Ètorot è dâlem kasala'an, bânnè kanca. Moso, kèng aropa kanca. La man shaddaqaka, bânnè orèng sè malolo abhendherraghi sampèyan. Maka, èngghi ka'dinto sè èpessennaghi, beliau adhâbu, karna lamon bâdâ orèng akanca sè sabhâligghâ nga' nèka, nèka bânnè ajhâlân è tempat, tapè mastè nyorot orèng nèka. Bânnè ajhâlân è tempat. Maka Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi beliau adhâbu, secara garis besar, orèng nyarè kanca nèka bâdâ lèma'. Sè partama, ayyakuna aqilan. Akalla ka'dinto bersè, afungsi, mèkkèr dâ' ka jangka panjang aqilan, ta' pegghellân aqilan. Hasanal khalqi, orèngnga khuluqi, bhâghus akhlakka, bhâghus bâbâtekka. Ghaira fasiqin, ta' biyasa alako ma'siyat, wala mubtadi'in, ta' dhân-sabâdhân è dâlem syariat, abâi-ghâbâi parkara sè tadâ' è dâlem syariat. Sè terakhir, wala harison ala hubbid dunya. Ta' sè èkapèkkèr nèka dhunnya, dhunnya, dhunnya tok. Kaulâ bân panjhennengngan bhuto andi' kanca kaangghuy ahubungan masalah dhunnya alako. Ca'na kaulâ bân panjhennengngan èpakon. Bâdâ orèng ka'dinto nyarè dhunnya, bâdâ orèng nèka hubbud dunya. Nyarè dhunnya bân hubbud dunya jhâu. Nyarè dhunnya ka'dinto, dhunnya ka'dinto tangga. Nyamana tangga, ghi' kèng èangghuy kaangghuy dâpa' dâ' ka tojjhuwân. Bâdâ sabâgiyân tojjhuwân odi' jârèya dhunnya. Maka èpakènga' malolo sareng para ulama, kita ka'dinto manossa odi' bânnè kaangghuy ngakan, tapè ngakan kaangghuy odi'. Odi' kaangghuy ngakan. Sè èkapèkkèr ghi' dhunnya tok nèka, pon. Sè pentèng ngakan, sè pentèng andi' roma, sè pentèng nèka bânnè semar. Coma nafso kaulâ bân panjhennengngan angajhâk, angajhâk dâ' ka ka'dinto. Karena nafso angajhâk, maka setiap kaulâ bân panjhennengngan kodhu makènga' è dâlem bâkto-bâkto tertentu kaangghuy abâli dâ' jhâlân sè èkaridhoi Allah.